Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesu Kristo. Aadi na kita han ikakaruhan kagusan na Domingo han katuigan. Ako hi Sister Mary Jan han Franciscan Handmaids of the Lord para han na nga gospel power hawaray-waray. Naglata si Jesus sa mga bungto ngan mga baryo nga nagtutdo samtang tipakadto hiya ha Jerusalem. May nagpakiana ha iya. Tinuod ba nga guti ay laan matatalwas? Ginbaton hira ni Jesus. Tilinguhaan niyo hin pagsulod han haligot nga porta. Kay susumatan ko kamo nga damuin karuyag sumulod. Kundi diri makakahimo. Matukdaw nagaron han balay ngan sasadhan an porta. Ngan kun tumuk daw kamo hagawas ngan magtikang hin pagtuktok ha porta nga masiring, abrihi kami. Mabaton hiya, didiri ako maaram kundiin kamo tikang. Unina mabaton kamo. Nagsasaro nga ni kita nga nagtutdo ka nga ni didto hanamon bungto. Masiriling liwat hiya. Diri gud ako maaram kundiin kamo tikang. Iwas kamo haakon, kamo nga tanan nga maghuka nga mga tawo. Mananangis ngan manliligot kamo han iyo mga ngipon. Kun kumita na kamo, didto han ginhadian han Dios kanda Abraham, Isaak ug Jacob. Ngan han nga tanan nga mga manaragna. Samtang ilinabog kamo hagawas. Maabutin mga tao tikang hasinirangan ug katundan, haamihanan ug timugan, ngan matangka halamesa, didto han ginhadian han Dios. Unina, may mauuna nga nauurhi na, ngan may mauurhi nga nauunaya na. Iginaaghat ni Jesus sa natensyon han tawo nga karuyag mahibaro kun pipiralaan matatalwas. An mga numero diri importante, tungod ken importante, amo an paagi han pagkinabuhi han usa ka tawo. Ansagdo ni Jesus nga sumulod hahaligot nga portahan, iginpahayag nga may ada pag-aghat nga diri god sa dang kalimtan. Ginpapamangnuan kita ni Jesus habili han panahon, pinaagi han pagpakita nga an posibilidad nga makasulod hahaligot nga portahan, limitado ha panahon. Kung bumangon na nagaron han balay ngan sadhan an portahan, mawawara na ang nga tanan nga higayon. Diri naton maiibanan ang pagkaraghan panahon, tungod kay aton pag-abot hawaray katapusan, na depende haakon paunan o naton ginagamit ang aton limitado nga panahon dinhi hatuna. Ang tinuyo nga paglangan ng mga taktika ha paglangan, mahimo magin makangingirhat. Ang ebanghelyo nagpapasabot ngan aton presyoso nga panahon kinahanglan gamiton ha pagtinguha nga makilalan Ginoo ngan pagpahilarom han usa nga relasyon ha iya hini nga kinabuhi. Diri igo an pagkaada guti ay la nga kahibaro mahitungod han Ginoo ngan paghuna-huna nga an pagtuman han usa nga obligasyon han Domingo naghahatag na haiya hin katungod ha katalwasan. An pagtuo hadamo nga paagi, pareho ha paghigugma, ngan pagpabilin nga hinigugma ha Ginoo. Tungod kay an gugmala, an makakapagpadayon han usa, ha pagsulod, pinaagi han haligot nga portahan, ha pag-uyon ha iya kalugaringon, ha makuri nga mga desisyon, ngan ha makuri nga mga prinsipyo ni Jesus. Ginoo nga Jesus, buligi kami nga mawara ang batasan han pag-undang han kinahanglanon nga espiritual nga buruhaton nga makakabulig haamon nga makasulod ha makuri nga portahan. Amen.